Adiu brave monde e benvengut dins lo Tuto d'Òc Show! Uei vos anam parlar dau produch meridionau ultime, lo condensat de tot ce que se fa de polit, de bèu e de gostós en cò nòstre e que la França tròba exotic. Parlam ben segur de... E ben, las dacòs, pardí! Alòr, cada familha a sa specialitat, sa recèpta de dacòs, e vos anam pas desvelar lo secret. Nani, nani, nani! Pasmens, vos podèm dire que dins lo dacòs i a... De lavanda. D'òli d'oliva. D'alh de Garona. De sabon de Marsilha. D'aiga petonejaira. De pruna seca d'Agen. De fetge gras. De fromatge de feda. De cigalas. Una poncha d'accent du Midi. Lo podètz adobar en cò vòstre segon la recèpta tradicionala de vòstra causida. Lo mai important dins lo dacòs es de posquer lo vendre ai franchimands que cèrcan a fugir la grisalha de la capitala. Per aquò far, vos fau una campanha de comunicacion. Vos anam presentar una tièra de reclamas tipe per vendre lo dacòs a la França emé lo sorire e l'accent. Enfin un produit d'entretien naturel, à la bonne odeur du soleil du Midi. Entretient et nourrit vos terracotta, briquettes, tomettes et autres surfaces carrelées. Nettoie sans frotter. Toute la douceur et le caractère du Sud-Ouest sont dans le nouveau Dakos, à l'huile d'olive naturelle de pépins de raisin du soleil. Existe aussi pour l'apéritif. Cadichonne ! Attends-moi ! Je t'aime ! Je t'ai vue prendre la douche avec le Dakos ! Tu étais belle ! Tu es ma gourmandise ! Attends-moi ! Le nouveau Dakos, sensation beauté sauvage, tout le Midi dans votre douche. Dakos, huile de lavande, parfum de cade et bon goût de calisson. Eh ouais, depuis qu'il y a du Dakos, c'est les hommes qui font la vaisselle. Les gonzesses, là, eh ? C'est elles qui jouent à la pétanque. Oh Magalí, ma tant aimada, metes la tèsta au fenestron. C'est pas en frottant comme ça que tu vas enlever la graisse, hein ? Tu peux pas fermer ta gueule ? Que grognassa. Avec le nouveau Dakos, ce sont les hommes du Midi qui font la vaisselle. Au pamplemousse du Luberon, senteur amande douce. Se ditz que dins los volcans de las Lanas del País Basco i aviá d'òmes, La légende dit que dans les volcans des Landes du Pays Basque, il y eut un terrible orage dans le Gévaudan. Lo long del riu. Se passavan l'aiga sus la cara per començar la tornada. L'eau de cet orage a forgé le caractère des hommes du Midi du Luberon. Avián lo caractèr dels òmes d'autres còps. Venián ambe lor veire se passejar lo long de las pèiras. Et on dit que cette eau était bonne dans le pastaga. Atal èran los òmes del país. Se passejavan totjorn lo veire a la man. Mas aquel òme beviá totjorn son còp d'aiga. Èra plan content. Et qu'elle s'appellerait Dakos. E que s'apelariá Dakos. Dakos a été élu produit de l'année par le label Sud de France. Wow! This is amazing! Remember, you can make your own Dakos recipe at home using all the ingredients we showed you earlier in the show. Show! And don't hesitate to Côte d'Azur And do, do! yourselves at home. Enjoy Montpelhièr! You can find all the information you need on tutodoc.com. .com.